Bitcoin. On päris hea. Sellegi saab kooki teha küll väga hästi. Almond oil, almond. Kuna muud ei ole, seda kasutama. Huvitavad pannkoogi jahu ja see kord tehtud me panime sisse lihtsalt spelta jahu ja siis kuna mul ei olnud suhkut ega mitte mingit muu väinet siis panime sisse sinna miskit kaalu olundamise sooja kontsentraati malodekstriini sooja kult ja siin on suhkur sees siin on suhkur kasutatud